Diamkaka fa manteky io Ivadiky, ivadiky Tsy zaka ivadiky Fa izy mikantsy Ivadiky, ivadiky Tsy zaka ivadiky Fa izy mikantsy Kotrokotro tsy tignindraha Sanandra zay tsy teny anga Za tsy simolo miasa zo Fa mivatagna alohanay hoaniko Ivadiky Ivadiky Charimene Charimene Kikitinga Kikitinga Vangagange Ahavako Anoetsela Ivadiky Ivadiky Sizaka ivadiky Fa izy mikantsy Ivadiky Ivadiky Fandarana toera zegny magnano mbala tsara akory ary antsika tamaraka tsy tapaka ty fandarana ty hitantsika tamin'ny page tagny Djino na Kakabe Djino vahintsika niany ty navy tolelanda maro ny fagnontaniana zegny napetraka atsika na raha tsika tianahay manakory fahasalamagna anazy satria hitantsika raha nandalo to igny navy tolelahy handeha marsy handeha agnazava amitsika misy koa ino marina nandalo tamin'ny Djino dia faly magnano mbala tsara Djino e na eky mba iny eto fandarana toera zegny Ya voalohany magnano mbala tsara tsika jiaby magnaraka ty fandarana ty dia arabana fandaraka tsika zegny tonga dia efa ataontsika drakidraky mampotaka izy ty fa koragna direct nde ataontsika vaovao tandresaka lamozika eny tiako ambaranao hely tsy zay fa izy tagny efatra taogno tsy nikoragna tsy nifankahita ino fa izy fiza vaovao zay boka tagny ary mbola agnaty fagnanovana saleky Djino hatreto aiza hoe safa nisy mivarity fa sanagna karakory elaela marintsy ny soavaka zegny ny hira jusque zao mbala hira salegy bonofo zegny ataoko maro ndraiky ny rythme ankoatran'izay fa le tegna mavanana zegny io zegny tsy alagna fa zegny ndraiky tsy tambagna boka hira karazana hira misy antosy misy soatsaoatsa misy jusque amy slow nanapaty jiaby dia misy mafaregniregny tsika mandehandeha agny misy goma fa misy mbola tsy ary rentsika dia misy reggae raiky zay koa nataoko taloha tany dia misy reggae famoreny koa zegny pao fa mbola fotoagna maboagna izy Djino nandritra ny fotoagna lavalava zay manakory fahitanao ny fankafizan'olo aminao niany tombo sa nijano stable teo sa nino fandinianao tompony izy dia fandiniako izy ndraiky fahitako izy zegny nainy tombo be satria départ anaka regny zegny mbala tany fatry diana igny fony dia prétate nao fa navy sava dia zay zao ty nao fa mandeha magnatsimo agny jusque marotsiletra nainaro nainaro antany-bakafy dia nainaro koa zegny organisateur amikaiky misy atsimo vatra Madagasikara jiaby presque mandeha Djino ny manakory fiaramiasa amin'ny artiste hafa hatreto za tsy dia mahita hoe matetika hoe Djino ao so andeha hagnano featuring miaraka amin'olo na ino tsy dia zavatra ankafizinao ve sa mankarakory izy tsy hoe za tsy mampifiresaka featuring fa naka zegny fandraisako izy featuring zegny fanakalo za zao zay asa za zay magnano salegy goma dia za mitorne fatry diana avaravara zegny tegnany Sofia salegy dia za zegny koa magnano featuring tiako zay le olo mitorne ohatra fatry asa ataontsika fatry fianarantsoa ohatra io zay mitorne fatry fianarantsoa mety misy olo zegny tsy mahay izy agny avalatra agny dia zay magnano featuring mba ho hitan'olo agny zay izy dia mety misy olo koa zay tsy mahay zagny fatry fianarantsoa featuring zay mba mifanakalo zay le fany le faninazy izy mba mahay za fa aminaka zay raha ohatra samby magnano salegy fotsika salegy mofo tsy mba koa magnano featuring bon i tsisy maharatsy izy io ravoravo mahita mampiara-peo fa kosa tsy mifanakalo zany le fany donc izy koa zay samy magnano salegy fotsika dia
faratravatra koa zany atsika satria ofa tany fanaovantsika tourné lasa tsy miparitaka be zay le vovotra atsika zay zany avy an'zatsy dia fa misy olo mpangataka ndraiky hoe atsika magnano zegny Djino misy raha karaha zegny ndraiky fa zavianao karaha zegny amin'ny olo mangataka izy manakôry misy zaviako karaha zegny fa za ndraiky zay raha ohatra zegny hitako zegny tokony fanafakosaka tsara be zegny le raha zegny za magnano bon navy ny salega hoe agnisan'ny zay nidriky tagnaty salega hoe zay nareo raha nisy fotoagna misy raha nabavitsika raiky teto nabavitsika nikaiky teto nikoragna zahay bon za zany nicréé salega hoe ty dia nentiko nivezivezy eto dia maro namagna nagnaraka bon everiko hoe anao ka mba isan'izay nidry tagnatin'izay zavatra zay vu que magnodidigny tanànany afaritra avatra le mikabe sambran sy tany ifanaovana salega hoe manakory hitanao hainao tsara ve ary afaponao fagnanaovana salega hoe io sa manakory ary ino manakory tantana salega hoe anao avy aminao manokana salega hoe io zegny raha ny tegna ny tantaranazy izy tsy artiste morony izy tsy musicien zay fa le raha zegny le olo agny ambany ambany zany andoharaha agny namorona izy zay ma artiste ya zay mpanakano zay mandalo any zay mahita ty ma raha misy ato dia ny raha misy ao igny zegny desine mba miboaka olo maro ty raha misy amin'ny afatsika agny raha mahitatsika maso fa tsara i raha tsara zegny mendrika boaka nama fa agnatin'izay ndraiky am'tanke ma-artiste anao zay mampitombo koa tsaratsara izy koa fotoany siska zegny izy nagnano dia izy nampitombo izy nagnaboaka maro feky dinidinika hoe regny zao zay fa nampitombo igny fa le salega hoe zay fa nisy tao dia nagnano koa za dia nataoko koa hoe mirindro dia nampitombo koa za zay mba ty zegny ny ahoena ka dia ty zegny misy ahoeny misy izy ka dia ty ty koa zay mba ninaka ya koa za zegny hoe mirindro dia karaha zegny zegny le salega hoe zegny baka amin'ny andoharama agny zegny namorona izy na anao mandeha amin'ny faritra andoharama zao magnotany hoe azovy manamorona salega hoe masy dia ay loatra azovy namorona izy satria andoharana jiaby dia fa salega hoe fo anao koa zay mandeha magnany so magnany tsy magnano salega hoe anao karaha tsy mahay fa igny zegny ny ankafizan'olo any an-tena igny zegny ny exploiteny nandesy naboaka atao ma jusque zegny na avy amin'ny vily ny ankafiziny hoe ary tsy eto Madagasikara koa jusque nivelany ny ankafiny salega dia misy am'izay zegny ny fanitarana izy volaniko zegny misy bandô bandôny jusque zao mena dia minaka zegny fotsy raha zegny d'accord ary navena hoe zegny hita baka hoe zegny salega mandeha kofa folika misy hoe hely fogna hoe zegny hoe na salega hoe mandeha misy ndraiky mahita hoe Djino mba tiany hely anao ipody am'lay iranao raiky taloha iny mba misy ataonao hely regny ohatra hoe ino magnaran'zegny le misy jaloko na ino misy zegny mbola tegna igny zay tegna kafizinanao fa mihira igny agny tegna maneritry izy manegitritry mbola hagnano raha igny anao tsy magarakory izy aloha za zay magnaboaka hira maromaro koa tatatony salega hoe fa misy ny tsisy salega hoe anaboaka misy le nandairako amin'ny position any salega mataloha fo fa ndraiky antegna zegny nalaza salega hoe fa zay zay maromaro aminany koa zay nasiako salega hoe fa misy fo zay le salega hoe tegna salega d'accord amin'ny ankapobeny zegny Djino tegna ambanivolona mandeha tourné tsy zay ia amin'ny ankapobeny nohon'le resaka salega be zany sa hoe olo amin'ny vily tsy dia micontacte anao loatra sa hoe ambanivolona mihitsy tegna tany ciblenao ia zegny mahatonga izy zegny aminaka manokana fahitako izy maromaro kokoa zegny ambanivolo somagna par rapport ville zegny par rapport ville ataontsika exemple zao zay anao andeha mampikony ohatra anao sao mampikony ville taogno ty ataoko fa mety taogno ako nampody io nefa ndraiky zegny mampikony ville misy apasimatera misy ambambody mangabe misy ambody fiesy tsy ambody andarezo regny zegny azahoagna vola fo zay karaha le andehibe zay zegny mahatonga hoe maromaro kokoa ny amin'ny ambanivolo fa zay any sao ville presque somako Djino
agnisan'ny raha nahoraka be tamin'ny volana oktobra za fa tsy 5 oktobra tagny hoagny zegny oktobra no nisy famirana meso zegny nalaza tamin'ny eto Madagasikara tragny ivelany sisy olo tsy nahita izy nandeha tamin'ny télé Facebook eky baka feno tany jiaby zegny faninao na tsy faninao na olo jiaby samy tia hay ino marigny zakanandalo ino raha niseho tagnatin'ny raha ataona voazana firameso nagnanakory taia marigny tandro firameso jiaby tiako hitondranao fagnazavagna hely amin'ny faninao ino raha s'est passé tamin'ny marandry aligny 5 octobre fa 6 octobre taina tanata be maneviky ny ambanja misy ahoany zay zavatra zay ino raha nandalo hitondra fagnazavagnany mpankafy sy mpandaranatsika ia zy maraha tegna nisy fira zay nahazo tagny patrandoarany ambanja be ny soma tagny zegny za ny soma nagnano morengy vita morengy nagnano baly misy 9 heures agny amin'ny 4 heures et demi zegny nisy olo nanataka fefy nidriky nanataka fefy marikitry estrade teo zay izy nanataka dia nanonga agnaby teo zegny izy andeha namira za maro ny tsao maro ny tsao ny hely hoe ino antony aviany fira jusqu'à zao aloha mbala tsy hay mazava tsara satria misy zay koragnan'olo mandeha agny hoe nangala vadiny igny voalohany tsy mary dia misy koa zegny koragna hoe nisy hira tsy tiany tsy marigny jiaby zay satria le olo voalohany izy tagnatin'ny baly tao igny tsinjaka le baly nandeha mpilamina tsisy holahola jusqu'à tagny 4 heures et demi le zalahy nidriky fa viany tao zegny nankontana le baly tsisy resaka hoe ka le nisy hira tsy tiany araka ny koragna hitantsika tamin'ny Facebook tambaka hoe nisy hira tsy tiany dia nivolagny izy janona hira zegny nalefa tsisy resaka zegny za tsisy olona agnatony za tariny volagna hoe hira karaha zegny tsy tio tsary nisy hoe soara hira karaha zegny tsary nisy zegny zalahy namira izy tsy tagnatin'ny baly tao fa izy ka baka tary nidriky nanjozo tagnabon-draha navoazako fira voalohany za tsy mahay hoe andeha mira za le olo satria za ty naronaro antany omboako zay fa mbala tsara igny olo daoko niady tamin'olo izy tany karaha zegny na izy daoko na magnotefan-tsofin'olo koa Djino tao na namagnotomikolo tsary misy satria andeha soma ny diako mandeha tanàna io dia soma ataoko fo ataoko dia misy ady fomba aza ambany agny tsara nadiranay laligna agnabo io ka le midriky ambany tsara nadirana tagnaty baly tao tsisy holahola za zegny andiniky tsisy raha tokotry andeha mirany le zalahy mavakaka io za dia andoharano koa ma zegny isany mankafy za maro tany mankafy fa andoharano isany mankafy mary izaka koragna zegny koa zegny andeha amin'ny efatra andoharano agny daoko jusqu'à ndraiky Kakabe Djino zegny mbala vitsivitsy amin'ny artiste masaky hoe ka le nidriky agny zay hoe ka le avy agny nidriky agny koa vitsivitsy amin'ny artiste satria agny zegny presque fanny zay hoe zegny tegna maro fany agny le olo zegny mankafy soma baly fa le olona mety zegny izy tsy tagnatin'ny raha fa fo izy nabaka tary tonga dia namira voafira za tamin'ny fotoana zegny satria izy koa izy nabaka tary igny misy carte mobile nitsango tamin'ohatro za mira io dia carte mobile igny nilefa carte mobile igny koa nilefa za fa koa izy anjojo agnabony tany somako io fo mijojo koa za mijojo ambany estrade nanonga baka amin'ny ilany avaritra ny estrade baka ny plus escalier izy nanonga za fa avy agnabony estrade io za mitodiky za tsy maitrehitra izy nagnena za mitodiky za izy mamira baka afara za niafaka za niafaka izy tellement le raha zay efa marikitry loatra tsy voafaka tanteka zay le raha zay zegny navoazany lohanaka amilany gauche ty oso dia nofotry mihitsy zegny kopaka dia namira fangoreny izy andeha fananjonaty daty nikaliko dia zay zay navoazany tagnanaka ty dia miaka ty fa nitelony izy namira
igny nikaliko navoa navoazan'ny fianakaty zananibeko tapaka dia fa faninay efatra fanidiminy izy zay voasambotrondro izy dia motra amin'izay tamin'ny zavaofira raiky voalohany hoe mbola tsy naty motra fa telo faninay efatra zay zay naty motra satria voatipatipan'olo raha jiaby izy koa zay izy fanidry boka tariny lomoe ndraiky hitan'olo maro zegny izy igny fitaody hitan'olo maro fa le olo maro samby miparitaka andiana le samby miparitaka antany andiana ary zegny tsy nahitako izy baka ry hoe le amira za zegny izy zegny zay tsy nahitako izy tafara koa fa za fa mitodika izy fa mamira de za ny afaka raha ohatra mazaha zay tsy navoavako raha ohatra mafala ny andro antena tegna ny namono za mihitsy zegny ny anaty programme anazy fa le programme olombelona tsy programme Ndragnahary za zay mbola tafiafaka hely zegny zegny tsy navoazany raha io tsy nampitrofaka direct lohanaka fa mesobima marangitry ary laelany lava zay fa raha ohatra le toakanary raha ohatra za tsy tafiafaka mety nizara hoe mihitsy zegny lohanaka dia tatran'olo am'zegny izy volaniko teo izy koa tatran'olo izy motra hoe naty izy voatipatipakan'olo teo torana teo zegny izy samborogno dia reo gendarme io zegny na foto ny sécurité fa gendarme avao zegny presque tamin'ny vavaka ry zegny olo satria ry zay matetiky misy olo miolavolana ero baka tarimy zegny zegny izy teo dia raha ohatra zegny za zegny olo raha tijery ohatra tena tsy hoe farany tsara jery magnano zegny tsisy olo tonga lafa raha ohatra za zay olo farany tsy nanjary jery ny banjaiko teo fo zay izy olo ty agnatin'ny baly tao fo namono izy naty tsy tafo baka lakoro izy fa raha ohatra izy hoe naty tao koa za zay mietrehetry mety misy olo nagniraka izy tsy haiko zao nagniraka izy izy zegny veneno bolonarina io fa lambanany soloa desinareo izy soloandreo lambanany dia nandesiny izy jotso nalefandreo nandeha manja za baka voafira tao igny zegny nandeha tao l'hôpital be manivy kisorana docteur ry be manivy nifoaziny izy nifoa izy nifoa igny dia misy coiffeur koa ataony raha magnano tondeuse nagnatsoana satria volonaka be afo igny dia sorana koa many coiffeur nagnamia tondeuse igny zegny kikisana dosy volo igny dia docteur nagnambara ndao tadiavanareo iny alohanazy latsaka mbola mety mipetaka izy zegny izy voafily dia fa latsaka tary nandeha zavagna tany dia hitandreo baka tany zegny le raha igny kikisana zay vao napetaka mety falany ataontsika 15-20 minutes raiky zegny falany agnatin'izay io mandeha fo lambanaka jiaby leny na patalogna akanjo leny io fa za manisany olo io koa fa raha ohatra za zegny olo helely io mety fa vita koa dia nambarany docteur igny aloha raha ty zahiry misy satria anao zao ndeha ambanja lionao tsy mahatonga anao isaka ambanja izy nefa ny avy ambanja mbala hanjaitry fo raha ataonao dia nizahiriny zegny izy voazaitry zegny fa teo tamin'ny 10 heures matsagna teo donc zay ko za nangala moto ndeha ambanja dia navy ambanja anatin'ny docteur nangala docteur an-tragno fo zegny za io indrindra zegny tiako azavaigny satria maro zao le fanina regny zegny ende za dia direct nandeha l'hôpital tany za zegny nanambara za zegny tandesina ro l'hôpital satria tsy endriky haiko ino ny problème le sosy le raha mbola tsy haiko so dia misy olo mbola tia mono za foa ambadika agny na dia fa tatra raiky igny dia nandeha an-tragno fo za volako fangalanao docteur docteur tragno fo zegny za dia sorako docteur nikarakara atao docteur Xavier maromaro atao misy rasage dia reo zegny karakara za dia amresagna volandreo près 2 jours zahavagna aloha le napetaka igny eske magnano registre sa mangala dia zahavagna maziny près 2 jours tsy nangala fa montrika partie-ny loha napetaka teo dia mizahily mbarany docteur afaka mpifagnatoantsika kely izy na tsy fody tanteraka dia nampifagnatoany tamin'taretra mizahily voazaitry mazigny tsaka nosobe za nangala doany direct tanà za nandeha mipetra tamin'ny SGRA
nandeha nagnatonao neurologique misy raha isorana roa koa tena karakara tokoa nizavanao zegny za dia nampanaovy scanner nanao scanner tagny amin'ny espace ambivona valiny scanner baka tao zegny nambara docteur le raha zegny tsy triky direct so ihany volany le raha zegny napaka ngozy miaraka amin'ny fofo fa namezanao ody za dia odinazy baka tagny igny dia nampiandreo nafaka ty hoaninao teto moa za doko une semaine doko za teto dia mipody nagnano rabe tamin'ireo tagny za io volagno tamin'ny docteur misy sorin'olo fanaro zay sorin'olo nazo le igny tagny nafatry le fandria namandry tsara regny zay fanafo tanteraka fa le gnany amin'ny fatry marontsetra zegny raha ohatra zegny volaniko za mafaka mandeha tomobile dia présentegny amin'ny kokofo nave fa ny problème za zay tsy afaka miasa amin'ny ratra mahazo za dia nambara docteur nanao volagny fa afaka mandeha dia fanao fo avy agny mangala reraka nandeha zegny za dia juste présenté koa tany misy 2 semaines za tany dia nisy docteur koa zegny tany alefandreo le fitahagna zegny zegny za navitagny za koa moa fa nagnano felobe tsy maneho koa tamin'ny levatsika be fitinany banja dia natao niaraka igny nagnano felobe dia nagnano niaraka hôpital za am'izao fotoagna zegny fa salama le raha zegny ny tany voatapaka ndraiky nantreky fo zay natrehany meso igny mangangagna moramora fo ndraiky fa mahafaka miasa zegny za am'izao fotoagna dia nikaindro amizay za nandeha nagnano tribunal tagny ambanja dia nahazo sazy fotoagna zegny le mpamira firy fotoagna dia nagnambara nagnotany za zegny ny mpagnano fanjakana tao karakory anao angala vola aminahy sa tsy angala vola aminahy za volaniko tamindreo tsy angala vola aminahy satria ny antony zegny le volanany mbola afaka iainany vady aman-jana satria be folo taogna zegny izy olo misy vady misy zanaka ary izy tsy olo adalaka koragna sasany olo adala izy tsy olo adalaka ary faritako izy nanongatagna bonsay nandeha namira za tary tsy olo mamo satria za tsy mahaizy na mamonjy zamala fa le amontoaka tsy mamontoaka satria nafaka lomay izy naniagna olo mamontoaka zay tsy andeha afaka lomay andeha za nagnambara za tsy andeha angala fa afaka milomany vady aman-janany tegna zegny raha nany tavela io satria tsy vady aman-janaka nany nagnano problème fa izy donc izy koa fa nahazo sazy namezan'ny fanjakagna izy fa iny anjara anazy fa ny raha anazy tavela io volaniko za tsy andeha mifaranany io fa iny amilomany vady aman-janany tegna dia za zay tsy nangala taminany afapo avy anao am'le sazy namezan'ny fanjakagna azy aminaka aloha za ty baka olo mbo mora mahinakinaka olo aminaka zegny tsy haiko ataoko vola hoe afako za tsy afako satria noho ny raha ratsy nataony zegny fa amory zegny programme azy taminaka za zay tsy dia tiako loatra eky hita izy mikoboaka dia aminaka hitako saza izy le nahazo izy na izy taoko mbola plus zegny aby koa par rapport ny raha nataony fa izy manatao izy fa niaiky niadisoagna anazy niakitaka koa za mahita izy karetako mafourniain koa le demanjaniny ary fotoagna zay volaniko karetako izy karaha efa namela le olona nagnano raha taminao zay navelanao ve ny adisoan'le olona raha ohatra izy natsapa adisoagna anazy sa sa anao zay mbola misy alahelo madinidiny atyfona maha-olombelona aminaka aloha za tsy navelako zegny le adisoagna satria izy fa niaiky izy diso dia navelako le adisoagna fa izy fo zay am'tanky izy namono tsy nafaky misy sazy fo zegny azo fa tsy za eky ala andeha nankisasiana karakara bon mino ve anao fa nisy olona iraka tokoa izy inoanao zay zavatra zay amin'ny ina tsy haitsika zao zohagny na ino na misy tokoa na olona tanàna io fo na olona avy hoe mino an'zegny anao sasa hoe adalàna zegny marina sy manao
Aminakahy aloha le validina kiraitako tsy logika be hoe satria izy navy tambanja izy mbola tamin'ny amin'ny gendarme le gendarme nagnano enquête ino antony namiranao zalahy de nagnambara izy hoe za volagniny izy mivolagna agnarana anakahy volagniny mihira ry tsy hoe le hira tsy tia niaraka nikoragna anao tamin'ny Facebook iny fa izy volagniny mivolagna agnarana anakahy de azao magnarana anao nambara gendarme karakory ataony mivolagna agnarana anao joko be mipetraka andrefa ao nefa ny hiranakahy rehetra zegny jusqu'à jour tsary misy volagna joro le agnarana zay alako tsy mety fa agnarana joro zay tsy de firegniregniko loatra mety agnarana fa rere mandreny talobatsany nagnano joro zay le agnarana zay vahiny be tamin'ny sofinaka za olo tsary hainy izy mety mahay za hitany amin'ny clip fa za tsary nahay izy olo tsary hay joro tsary hita nagnarana anazy tsary nisy amin'ny hirana anaka tsary nisy tamin'ny hiranaka na hoe ny volaniko tary diso be zay le fa raha ny volagniny fa hoe izy volagna agnarana anaka de navy tao amin'ny tribunal zegny izy tamin'ny tribunal izy mivolagny fa za volagniny nambe izy nambe zaho izy efa tsy azoko mifeky izy raha nandalo hoy izy zay koragnana azy nambarany tamin'ny tribunal zaho izy tagnatin'ny baly tao izy tao zaho izy zavako niboaka ho izy nandeha nangala-miso nagnambara procureur anao tamin'ny fagnonteniana natao tambavy tary anao mivolagna hoe izy mivolagna agnarana anao mavety mivolagna raha hafa de izy nagnambara zaho izy fa falagignin-draha izy fa barany hoe izy nanrain'olona fa za fo zay tsy mino hoe le izy hoe namina hoe misasoan-draha zay tsy moko fa za zay maily fo mety misy olo fo zegny magnety izy nagnano le raha satria izy olo tsy haiko za tsary niaraka taminany tsary ny olaola na hoe tamin'ny lafaminazy tsy logika beky izy nabaka tary namira ary izy zay koa mbo namira ndraiky fo izy mba mety hoe sasoan-draha laoty ary za raha ohatra izy nambaka tary na naminjamala izy toko fa namira fira olo izy baka tary fa tsy direct aminakahy teo fa fandinihako izy za mihitsy zegny cible anazy atao izy tsy namira ndraiky fa hoe telo mety za mihitsy zegny cible anazy mety za mihitsy zegny mihiraka anazy tamin'le olo izy mbala bon igny raha nandalo tagny satria naro ny fagnomezantsina ataon'olo ho an'voaka ny ambanja amin'ny raha zay mamira olo anareo mihina jamaly bado zao jiaby zegny nataon'olo tagnaty Facebook indrindra amin'ny voaka ny ambanja aminao izy io ty mba manakory mbala hitoriny ambanja fo sa efa hoe tsy ambanja nagnantsy ino zegny fiheveranao raha nandalo taminao ambanja igny tegna maro koragna mandalo satria amin'ny Facebook nakagny za miaraka mipublie le réunion bonne année zay misy raha atao amin'ny nirvana ambanja miaraka zany publie raha io mbola andeha ambanja fogna de raha igny zegny ma nandalo koa tamin'ny raha igny koa fa nandalo de efa nahazo koa amin'ny vava samy managna io ma tsy haiko azovy responsable compte vava samy managna fa tagny zegny ny volagna rô tagny ambanja koa ambanja zao ambanja olo tsisy diplôme farany agnabo CP ya de ambanja mamira olo ambanja ohatra ny volo sauvage olo karaha zegny zegny nivolan'olo tamin'ny vava samy managna aminaka manokagna zegny tsy ambanja satria za zegny isany tany mankafy za zegny ambanja tsy le ambanja zegny nagnano problème taminaka fa le olo araiky de olo araiky zay tsy mafey hoe ambanja aminaka zegny ya izy koa zegny maro olo amin'ny tany mbola andeha ambanja fo mbola andeha ambanja za satria tsisy toko tsy andeha ambanja zao olo fatra ambanja regny mahazo olo fo fiolo fo ambanja zegny nandoarano karaha zegny tsy le olo jiaby agny zegny nagnano raha ratsy fa izy ma misy obolana atsika bakavatra zegny somary malotoloto oritana angely izy vaty fentety mety karaha zay le fandraisan'le olo tagny amin'ny Facebook fa tsy le olo jiaby ambanja zegny nagnano le raha fa maro zegny faninaka ambanja io tegna maro
dia mbola maro zegny maniry ty somabaly miaraka aminakao dia mba niporofoko amin'ny baokany ambanja zegny ny fankafizan'olo za fankafizako koa fankatiavana amin'ny famaly zegny raha tsara hoe tsy ambanja zegny nananako problème dia nanaovako fety amin'ny réveillon bonne ambanja dia anany bonne Marseille fa izy fo zegny mety misy fivoan-draha hely satria mety misy ny sécurité araka ny mahazatra baka za teo zegny tsy dia salony sécurité zegny loatra satria za tsary misy izy volaniko zegny tsary misy raha olaola ataoko aminama zegny za misoma dia misoma miaraka amin'iny mijotso ambany ary migato maniny fa mety misy ny sécurité fo zegny miambiny estrade zegny raha karaha zay fo zegny raha izy fa tsy tambanakao hoe tsy andeha soma ambanja zika le ny raha nandalo satria izy araka ny koragna nambariko teo mpoliko ndraiky tsy olo jiaby ambanja zegny nagnano raha ratsy fa ny olo araiky zegny nagnano izy surtout be maniviky mba handalo be maniviky anao mba satria manontany olo be maniviky mbô aminay aty Djino ndraiky andro any ia be maniviky andoha rano za mbola hoabe za mbola hoabe satria izy man volaniko zegny be maniviky tsy maro artiste misoma be maniviky mahafeny lakoro e satria be maniviky io somary sarosatro moriagna olo zay tsy haiko ino antony loatra fa vitsivitsy zay artiste mahafeny olo fa isorako vahoaka ny andoharano jiaby isorako be maniviky izy koa fa Kakabe misoma be maniviky io feno fo zay lakoro ndraiky jusqu'à be maniviky io fa volagn'olo laparintogna e ia zay mavolagna laparintogna e lapanjino laparintogna e satria isaka za misoma io zegny feno fo alors be maniviky za soma be maniviky satria tsy be maniviky nagnano tsy be maniviky jiaby zegny nagnano raha ratsy karaha ambanja volako zegny tsy samby raha jiaby zegny nagnano raha ratsy fa le olo araiky fo zegny nagnano izy d'accord 31 décembre Djino ambanja amin'ny Nirvana atsika jiaby zegny tia hita manao course santé satria sasany volagny izy fa tsy raha vita ndraiky na ozo izy tompony en personne na avy nahita fa fajanga mavita magnano baly ary amintsika ambanja no fitiavany ambanja na dia misy novolagna atsika ambanja tsy tia izy fa izy tia ambanja anaty feonany 31 décembre izy ambanja ho ndraiky ampisomatsika le premier izy le premier Marseille koa izy le premier dikan zegny fa atsika ambanja hety koa voalohany tany somany amin'ny 2022 ty ho avy tyke donc tiany Djino atsika programme amizay Djino nobarabara hely hoegny nanomboka amin'ny riandrambony redy 2020 regny aizana tany misy za jeudi misy raha atao amin'ny Bonarabe le manao magnarana tsy vaigna Saya 67 Tananarivo zegny amin'ny 17 zegny ao miala ao zegny zay magnano bifotaka levantien dia misy 23 Delagna dia 23 dia magnagny jusqu'à agny amin'ny 20 janvier agny e satria misy le ambanja volaniko dia misy le Marseille miala eo misy ny amin'ny fatra jegory misy ny be dia mamaramparana azy ma ny agny nosy be dia vita nosy be zegny zay vao folo tanteraka zegny programme ny Kakabe Djino dia miandry hoe saison magnaraka raha ohatra fa mahatsisy le problème resaka filma karakaraha zegny zegny ny programme atsika dia azavaiko hoe koa mikasiky ny hira vaovao maro e maro hoe ny hira vaovao atsika ato dia fa misy raiky nalefako any zegny dia nisy hira nalefako any hoe saky atao tsara dia iny ma tsisy olo hoe ivolaniko aminazy e zao misy koa volagna volagna raha ihany dia izy zegny le mandray izy tompony raha iny ma zay raha misy amin'ny fiainana izy zegny zegny magnaizy lamozika paraporna raha andalo maro ny hira vaovao misy ny boaka fandany misy hira niboana ny atsika niany ty fo izy mbola tsy miboaka fa ataoko amare ariva atsika mizaha fa miboaka zegny miaraka clip zegny izy miboaka dia après zegny misy koa ny hira ankoatran'zegny zegny hira vaovao zegny fa lavalava fotoagna atsika zegny Djino tsy mba diso fitognana za jeudi 33 33 jeudi
anao satria mbola misy olo tsy nahita raha ty fa hera interview fa navy nikorainao zegny fa misy olo mbola tsy hay fo tany tegna vianao ia tany tegna viako raha ohatra zay za baka mamako baka Antalaha zay satria mamako niteraka za baka Antalaha donc Antalaha regny izy koa la famille ni Rabe Zandry Norbert mpampianatra masamy dadako la famille jiaby de baka amin'ny papako zay za baka Mosbe ia baka Mosbe zegny za zegny zegny aviako fa za zay tombo tagny Mosbe Elville andavako toko regny mbala manga regny zegny tany natombo za agny zegny tany d'accord omeza hafatra ary ny faninao fambaranao to hira vaovao sy ny tary fa ambara hoe ny fankafizagna anao mafimafy koa na ny mbola tsy mankafy mankafy ia afatra anaka ho antsika jiaby faninaka jiaby mankafy fiainagna mitohy lamozika mitohy sorandragnahary mbola tsy maty fo magnainy jusqu'à jeudi de isorako atsika jiaby nankahiry donc amizay nandalo igny isorana moza teo koa ny organisateur nikarakara isorana namanamby hatreto olo mbola tsy hainiko managna tretry hoe jano magnano lamozika zegny za manokana Kakabe Djino ary tsy hainiky managna eritreritry hoe ndegnano velontegna hafa fo mbala lamozika fo ary mbala tsy hainiky molany lamozika boom amitsika ao e tsy hainiky ova rythme atsika fa mbala samiky boom igny mamahagasikasy atsika e misy maartiste antena volako misy raha malemilemy maro samby hafa ataoko fa ianavana zay sady boom mbala tsy hainiky ialana de soragna atsika nankafy hatrizay nkatramizao ary le mbala tsy nankafy engane mba ankafy de soragna koa matsika ny sambrano satria maro ny raha nataoko amin'ny fatry sambrano igny misy raha jiaby hitatsika fa tamin'ny sorogny donc haitsika mitantara fa karakory ny hafanagna ambiance niaraka tamin'ny Kakabe Djino tamizay fotoagna zay de soragna nareo koa nagnaraka fandaharagna ty tamboalohany katraminy farany zay ay miala forfait miala crédit eto de soragna nareo nagnaraka zegny katraminy farany tapitry ny fandaranatsika iaraka tamin'ny Kakabe Djino irinianatsika mitondra artiste hafa koa zay mety akabentsika eto fa maragnana mankasitraka Bonarabe Sesaya ty 67 hectare izay nampiatrano ny fandaranatsika raha tsika mizavatra atao na ny événement maro samihafa ny valy ny soirée madinidinika na resaka sakafo afaka mandeha tentsika mandeha misakafo fa amanome zay tsara sy mahafapoantsika mianakavy zareo ato mankasitraka koa ny la fierté riarianay izay nampiakanjo amindroany maromaro tseriky karaha ty agny atsika mila misy andata sambava talavo maro diobo no ataondreo amin'ny toute couleur izy ataondreo agny afaka mitsidiky pageny la fierté riarianay atsika de herigniany koa mankasitraka mankateligny amin'ny herigniany ndraiky atsika hitondra artiste veloma tompoko